Ljóst var fyrirleik að Blikar þyrftu sigur sökum þess að þeir töpuðu fyrirleiknum 2-1 í Kópavogi á fimmtudaginn var. Leikur dagsins var tíðindalítill og gerðu vallar aðstæður mönnum erfitt fyrir. Grasið í Kósovó þurrt og ójamt sem hafði sín áhrif. Blikar voru mátt litlir fram á við og var lið drita hættulegri aðilinn í markalausum fyrri hálfleik. Það var að sjá aðeins meiri kraft í Blikum í upphafi síðari hálfleiks en færin létu áfram á sér standa. Síðari hálfleikinn miðjan braut hægri kantmaðurinn Kastjót Selman í ísinn þegar hann lék vel inn á völlin og svo leið smurði boltan í vinkilinn fjær. Blikar reyndu hvað þeir gátu að finna sér leið inn í leikinn en áfram gekk fátt fram á við. Drita vann leikinn 1-0, innviði samanlagt 3-1 og fer því áfram. Evrópusumar Blika hins vegar á enda runnið.